Ada apaan nih? Tahu nih kayak orang mau ngelamar aja lu. Emang iya, Kong? Emang siapa? Siapa yang mau lamar? Iya, Kong. Ini ayah sama teman-teman dalam rangka mau ngejawab tantangannya Muna buat ngadep babenya Muna. Gue besok mau ngelamar Muna. Hah? Serius? Apa sih lu pada? Beneran? Ngayal lu. Kita kaget, Ang. Tapi juga seneng benernya. Bener Bapak Ang, kita itu surprise. Apa itu surprise? Surprise itu bahasa Inggris Bang Tommy. Elah. Maksud gue tolong siapin semua apa yang diperluin buat ngelamar Muna. Oh tenang, tenang, tenang. Beli cincin. Ya, lihat nih. Aku ngebayangin besok itu Bang Paang naruh cincin di jari manisnya Buna. Keren. Ya kan? Iya, Ang. Terus juga lu beli kue yang gede, Ang. Gede. Kalau perlu segede Monas, Ang. Tuh. Yang harganya mahal. Bagus. Tapi juga enak. Biar Muna seneng. Tuh. Jadi kesannya lu tuh perhatian sama dia. Bener, bener. Gitu, ya. Bisa, bisa. Bener Bang Paang tuh ide. Aku mana? Jum, hati-hati, Jum. Sayang banget ya. Lagi bergemda gini, Bang Ovi nggak ada. Emang kemana sih dia? Si Ovi katanya lagi sibuk urusan keluarga di luar kota sama mertuanya. Gitu toh. Kang Paang, saya boleh usul? Boleh. Usul apa? Kalau saya boleh usul, nanti Kang Paang kasih hadiah ke calon istrinya kunci. Kok kunci, Jum? Iya, kunci rumah. Iya, bisa. Tapi betul juga, Ang. Kunci rumah. Seharusnya juga lu beli rumah, Ang. Masa lu mau ngontrak terus? Ya, kan nanti Akang jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, dan punya rumah. Bisa aja bener. Jum, Jum. Bener. Emang lo pikir beli rumah tuh gampang? Beli sekarang besok langsung ada? Lu mah ada-ada aja sih, Jum. Nanti kalau urusan rumah mah kalau gue udah kawin baru tuh rumah. Berangkat telat sholat tuh, jangan lupa. Itu mah umum, Kang. Umum ya, tapi khusus. Berangkat telat sholat itu perlambang ibadah antara laki sama bini. Kalau kagak itu, mana ada ridho Allahnya. Oh, emang gitu ya maksudnya apa ya? Cuman nggak cuman sekedar beli alat perangkat sholatnya. Sholatnya juga kudu dikelakuin. Masa jadi pajangan? Nah, iya bener. Oke. Sekarang gini, gue minta bantuan lo pada beliin tuh semua keperluan. Besok kita bawa ke rumah Kong Haji. Soalnya si Muna sama nyak gue tuh lagi di rumah Kong Haji. Udah nunggu di sana. Kita? Ya elah Bang Paang. Bang Paang kan yang pacaran sama dia, masa kita ya? Gini. Maksud gue tuh, lu temenin gue buat beliin semua tuh, ya. Udah sekarang aja yuk, daripada tokonya pada tutup. Sekarang? Iya, beli cincin, beli kue buat diambil besok, sama tuh perangkat alat sholat. Yuk. Ya udah tuh, biar keburu. Jum, ayo. Jaga warungnya. Oh iya, Kang. Saya harus ikut. Iya. Yo. Silakan, Kang. Ya. Ya, Kang. Kasih ya, Sajum. Assalamualaikum. Tolong jagain yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. Kang. Anjing, sudah pada ganteng-ganteng dan bening-bening. Iya dong. Mana ini teh? Ada deh. Assalamualaikum. Waduh. Ada apaan nih? Tahu nih kayak orang mau ngelamar aja lu. Emang iya, Kong? Emang siapa? Siapa yang mau lamar? Iya, Kong. Ini ayah sama teman-teman dalam rangka mau ngejawab tantangannya Muna buat ngadep babenya Muna. Muna? Buat ngelamar Muna, Kong. Emangnya lo udah janjian, Ang? Udah, kita kan udah ngomong serius berdua. Udah sepakat. Bang Fang udah salah tafsir. Maksudnya nyuruh ngadep ke babe bukan buat ngelamar, tapi buat nguji apakah dia berani atau enggak. Bang Fang, bisa ngobrol sebentar? Sebentar. Ya udah. Ini kita udah siap-siap. Bang, maksud Aye itu Bang Faang kesana bukannya lamaran, tapi ngomong dulu sama Babe. Ntar kalau udah dapet lampu hijau baru deh kita lamaran keluarga. Maksudnya gimana sih? Iya gitu maksudnya. Gimana? Jadi gimana? Ya udah, mendingan ya sekarang pulang aja ke Teluk Pucung. Cing juga kan mau pulang. Tapi nanti Bang Faang datangnya sendirian aja, kagak usah rame-rame kayak gitu. Sendirian? Iya, kalau rame-rame kan kagak enak, ntar bikin heboh kampung. Kalau nanti jadi lamaran, Bang Faang mau ngajak orang sekantor juga kagak apa-apa deh, terserah. Tapi boleh dong kalau Bang Faang sekarang ngajak satu orang aja. Ya. Emangnya kagak berani Bang Faang sendirian? Bukan nggak berani, Bang Faang berani. Cuman males aja ntar pulangnya cengah-cengok sendirian, nggak ada temen buat ngobrol. Ya. Ya udah, tapi satu orang kan, Bang. Iya, satu orang. Biar Bapak ngobrol dulu sama mereka ya. Ya. Teman-teman, sepertinya kita ke Teluk Pucung nggak bisa bareng-bareng deh. Soalnya kayaknya satu orang doang yang nemenin Aye ke Teluk Pucung. Lu mau bener-bener mau ke Teluk Pucung? Iya, Kong. Be, ini beneran mau ngelamar sekarang? Nggak tahu, gue juga iya kali. Kita tanya Muna. Bang, kita nggak ikut. Sorry, gue nggak bisa ikut ke Teluk Pucung ya. Gue jaga gawang alias jaga kantor. Kan kita udah perjanjian. Gue wakil lu. Lagian juga gue harus ngurus surat-surat MOU sama Pak Broto, inget kan? Gitu ya? Daripada gue ikut ke Teluk Pucung, mendingan gue di kantor aja. Biar bisa tambah deket sama Risma. Yaudah deh Bang Faang. Aku juga nggak ikut. Aku kantor aja ya. Lah, terus siapa yang nemenin gue ke Teluk Pucung dong? Nah, yang nyengir-nyengir. Tommy aja, Ang. Lu nggak tahu aja, dia tiap hari ngerayu gue, ngotot. Poy, gue ke Teluk Pucung, soalnya jodoh gue ada di sono. Gue beri. Boleh, Ang, boleh. Itu juga kalau lu ngajak gue. Iya, udah berarti si Tommy ya. Nah, gue titip pesan aja sama lu nih. Karena mobilnya gue pakai kan, jadi lu ke kantornya naik taksi aja. Ya, nggak apa-apa. Ada ongkos taksi kan? Oke. Iya, Bang Faang. Yaudah, kita langsung cabut ya. Iya. Nah, nih, lo. Awas, tenang. Gua lu nggak ngapa-ngapa. Bang, Oke. semangat ya. Siap. Oke. Taksinya ujung utang ya. Bukan. Ya, iya. Waalaikumsalam. Ah, ayo. Berangkat aja. Ntar dulu nih, sama si Muna kan lagi siap-siap. Iya, boleh. Siapa tahu nanti di sana ketemu Sarah. Terus Sarah langsung kenalin temennya deh yang mau dijodohkan sama gua. Gimana ntar babenya Munah pas gua ngadep ya? Ngomel-ngomel nggak ya? Nolak keinginan gue ngelamar anaknya nggak ya? Ah, gue nggak boleh ngeper. Mesti nunjukin kalau gue ini cowok sejati. Berani ngadepin siapapun dalam situasi apapun. Waduh, moga-moga ketemu Sarah. Ah, dan moga-moga juga Sarah udah dapet jodoh buat gua. Dan moga-moga lagi di Teluk Pucung ada gadis yang gua damba-dambain. Amin. Selamat siang, Bu. Afternoon. Bu. Ibu mau ketemu siapa? Shit. Shit. Ngomong apa tadi barusan? Lihat dulu dari atas sampai bawah, lihat. Ibu. Kapan bapak lu kawin sama gue? Shush. Maaf, maksud saya kan benar. Saya mesti manggil apa dong? Shush. Jus. Jus. Udah, gak usah banyak ngomong. Saya kemari mau ketemu sama Pak Faang. Sebentar, Bu. Sus, maaf ya. Saya mesti harus ngasih tahu ke dalam dulu. Tadi dengan jus siapa? Jus. Emang gue jus alpukat. Kalau dikasih tahu nama gue, pasti belum apa-apa akan ditolak nih sama Faang nih. Security ini nih pasti akan disuruh ngusir gue jauh-jauh. Lebih baik gue bohongin aja deh. Tahu nggak yang nyamping, kayang, nyamping, kayang, tahu? Sebentar ya, Sus Saharince ke dalam dulu. Buru ya. Jangan lihat-lihat, madep sana, muter. Lihat bayar, muter. Sarah. Ya, halo Sarah. Ada kabar baik nih, Mas. Ada gadis yang emang pengen serius mau cari jodoh. Tapi anaknya itu agak pemalu, jadi nggak pernah punya pacar. Jadi kapan Mas Tommy bisa ke Teluk Pucung? Kalau misalnya Mas Tommy bisa, kabarin Sarah dulu ya. Oh, bisa Sarah. Oh iya, makasih ya udah diusahain Sarah ya. Ini juga saya udah mau sampai ke Teluk Pucung ini. Loh, Mas Tommy ke Teluk Pucung? Iya, saya lagi nganterin Mas Paang. Oh, ya udah Mas, kalau gitu Mas Tommy tunggu aja di rumahnya Bang Faang. Nanti Sarah sama temennya Sarah yang mau dijodohin itu nyusul ke rumahnya Bang Faang. Gimana? Ya, bener yo. Saya tunggu di rumahnya Mas Paang yo. Ya. Assalamualaikum.